Eh, live kan ni? Toleh manis. Buka cerita dulu, Bang. Mana Sugul Adam mana? Baiklah, para hadirin. Guys, guys. Buka cerita dulu, terus Adam. Penonton ini. Hei, nonton. Para hadirin dan para guys-guys kita. Akan coba-coba membawakan cerita yang berjudul Margasih. Terima kasih. Kambing, kambing, kambing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan. Perkenalkan, saya Perkenalkan, nama saya Bocok. Jumpa apa tadi? Wah. Bawa bangkul. Coba openg dulu. Nonton. Ada penyanyi tuh. Ada penyanyi ada. Nyanyi apa itu? Ada, ada. Ada beli anu. Ada apa? Apa anu? Aman, aman. Hei, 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 adan, adan. Araq ke botol dulu, Abe. Abe, botol dulu. Selama. Apakah kamu sudah lama menunggu saya? Tapi sebelum kita mulai persidangan ini, mana paman pengasuh saya? Weh, ada dengan tanah tu. Eh, orderannya. Apa yang sobel balik? Anu, paman. Ayahanda, saya menunggu di luar. Eh, saya cari nama aja. Sangat lancar sekali. Kenapa kamu diam? Cek kamu ni. Cek kamu ni, Jen. Baik, Pak. Aman, aman, aman. Paman, dong, sini saja, Paman. Keberang Raden Panji dia. Sekarang aku silakan kamu manggil masuk. Karena tidak lengkap kalau belum ada orang pengasuh. Ampun. Kalau itu keinginan ayahanda, baik. Baik. Belum nak berlagu dengan sepatah kata. Saya akan memanggilkan Paman Patih pengasuh. Tapi sebelum Eh, lueq penonton. Nyonya ni dah nonton. Apa-apa ini? Wah, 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 wah. Giliran bagaimana kalau kakak tongol saja? Ayo, silakan. Terus balik. Ada bagian lendang. Wah, di ujung bagian lendang. Cak, cik, cak. Kenapa ada jasa dia balik? Aku perintahkan kamu. Nyonya sekarang ini. Suruh dia, dia, dia. Mana nyonya baik? Mana? Sama tuh. Itu keinginan yang mulia. Saya akan memanggil Paman Masuk. Sebaiknya Ayahanda istirahat dulu. Nah, bangkol tambah lah. Ngobrol, ada ngobrol. Ngobrol, ada ngobrol. Satu ketika. Paman tu, pun, pun. Paman. Dengan kau, Kak. Baiklah, para pengunjung sekalian. Kali ini saya akan mencoba panggil Paman. Paman? Yuk, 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 yuk. Ya, yuk, yuk. Apa kamu tidak mendengar saya? Aku, Paman. Nanti kalau kamu sudah keluar, baru kamu tahu siapa saya, Paman. Mantap, mantap. Bukan rumah sih. Aku, Paman. Duh, duh, kuat ke depan, Paman. Nyanyi aja dulu. Baiklah, Paman. Suatu ketika. Bagaimana, Paman? Satu ketika aku Ah, belum. Oh, dah sakit, Mak. Kau menanya kulit, Mak. Apa ya kan? Serius. Eh, penuh. Ane tahu anu, Bang, medidal itu. Hah? Siapa anu, medidal? Oh, napo, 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 napo? Eh, pas lagi siap ke derek. Nggak bangkol lo. Tutup penonton dulu. Astaga, lupa. Satu. Ini sedang nonton dalam doang, enggak. Kita ya, dia.